Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwanga tumepita kumtsetsi. Tsopano tidzamva mbiri ya malemu. Tikadzamva mbiri ya malemu achimwatolera anyamata wathu kuno kumudzi. Mungobwera pafupi kuti mungomba nkota zonse zimene mwatolera. Kulilitsetsereke kuma Mulungu. Ala kulanda kula mpingo wathu amene ni soda sinyo group matama kapande kana chula bwino momwemo pepani. Poyamba ndisana ulutse mbiri yawo tifuse kusamula kurafotokozere mbali jambiri ya matenda ziko mulumikizana ndi wonse ulemu kwa ina former president ndikulu lonse mabwera pano mafumu athu gogo wathu Chitekwere tawu yapita kale mlongo wangayu ankakonzekera ndi gulu la chowo kuti akachambule nyimbo kubunda ndiwo adakonza anzawo adafika iwawo konzekera koma pamenepa ndipo padabwera vuto powadikira msatha lutani sikana ukaona kodabwa kuti takaonani amakaona kunena kuti mayiwa sali bwino kotero adalumikiza vana kuti anyamule upita kuchipatala kunkhoma. Pamene amanyamuka upita kunkhoma kwera kali moto imeneyo ambulance lero nyamula matenda ndi ambulance. Mutu mwawo amati aluvira kubunda anzawo atsogola. Koma pofika kuchipatala kuti sadapenye sadalankhule chigonere kufikira janali kumashana zimatsimikizika kuti mlongo wawo wagogo Gurubu Sangambe mlongo wawo wabusa Mola wapita kukayimba ndi Ambuye kumwamba kulandira ulemu. Kwina koseku anthu amandidziwa ndi power popeza Yesu ndi wamphamvu. Akutsogolereni na president akutsogolereni gogo ndife tonse abusa wathu chilabani sikoma kwambiri. Sikomo amenewo ndiye amafotokoza za matenda. Ine ndifotokoza mbiri ya mayi Medrina Muula Chingoma Nankhoma. Amayi Medrina Muula Chingoma Nankhoma adabadwa pa 7 Juni 1951. Ndipo wamwalira pa 4 mwezi wa 8 amene ndi August 2026. Ndipo lero ndilo tsiku lolowa m'manda pa 6 August 2026. Amayi Medrina Muula Chingoma Nankhoma asiya ana anayi, ana 4, zidzukulu 9. Mbiri yawo kumpingo ndiyi. Amayi Medrina Muula Chingoma Nankhoma adabatizidwa mu chaka cha 1970. Ndipo ntchito zimene agwira kapena kuti maudindo amene agwira mu mpingo ndi awa: anaphunzitsako kalasi, anaphunzitsako Sunday school, komanso anakhala mtsogoleri wa chigwirizano mowirikiza ku Chowo station. Komanso adakhalaponso mtsogoleri wa chigwirizano cha amayi kumkuza CCAP mowirikiza. Moti ife amayi awa kwa ife kumpingo unali mthunzi. Chifukwa nchiyani? Mujamaonera ena asanena aja kumpingoso amachita chimodzimodzi. Motero ife pamene atisiya amayi awa
before dandaula koma popeza mulungu salakwitsa tingolola mzimu wawo ukawise mu mtendere ziko. Edani kwambiri tabwerani acha mundatolera cha msosi mudzangu utsindika kuti ayitalira motere ndipo aliyense amvetsetse kuti thandizo lafika ndithu koma popeza kwada. Ulemu waperekedwa kale malinga ndi nthawi tangu ndangula ndalama zikakwana 103,900 beseni lachimanga limodzi, salu ziwiri. Ndikuzafa kuti bawa pamphanda pali sikelo kumafakale amva basi Edani zikukwambiri na bembe yola kwamba kuviyanu amacheleza tuwafisha mpingo taumbaniswa mkota nanu. Ine ndifuna ndingolengeza mathandizo akumpingo pali akumbuzi komanso ndi mpingo mmene wachoka kuja ku tawuni. Zonse pamodzi ikukwana 136,100 kwacha. 136,100 kwacha. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tsono poyamba tiyamike makwaya nonse mene mwabwera. Koma zikomo kwambiri moti kubwera kwanu mwalemekeza Ambuye komanso mwedalitsa. Koma chifukwa cha nthawi timatero kuti anthu angagone mnjira tiyipetsa makwaya awa ndipo makwaya amene akayimba abusa M mtiko kuti wese chimene mulungu ayika pa mtima pawo. Tifunsa Holy Ghost kwaya kuchoka ku Msamba State komanso kwaya yomayiwa mphanda chigwirizano tachita mokondera ndiyothu ina ake malilowa esa kunimvetsetsa bale eya tayambani Holy Ghost kenaka mphanda pamene aluyimba kabwerera mtuni pafupi nthawi zina mmakhala nkachikunje kazipirira ruko.
tabwerani achana kuchulani. Mchana chulira moja mukakakala vyako. Pepani kwambe pepa. Twafusa ya kusa F Mtibu kawira sisebe. Pepani anamalira wonse otsokozedwa ndi abusa muula nkoma. Pepani Pepani gogo chalo Chitekwere ndi mafumu onse ndi anthu onse adera lino. Pepani Pepani a president, the 6th president of the republic. Pepani chifukwa cha kuchoka kwa mai watu onga mwalankhulira mbali zonse, mbale kuthupi komanso mbale kundale zilili pano mbale muzimu. Pepani umba onse wa maliro tsoka limayirika kumpingo lakuti odalankhula onse vanthu yapa vakhala pa mambu vava no ambuona nthawi koma soona zachipulumutso chawo. Sililalikitsa ndimanyi dzulo sodalikitsa. Odalankhula zokhudza kubanja onse odalankhula
zokudza kundale mulole tilapuleza kumwamba kumene tosiriza tipepere. Atate Mulungu wathu m'dzina la Yesu, kuchoka kunyamuka kwa kholo lathu kwatika pamodzi popezana ali wokhulupirira, mufuna mutilankhule, mufuna kuonetsa chikhulupiriro chawo pa inu Mulungu, mawu amene adzatisiyira Jordan. Mukhale nafe ndi kutitsogolera popezana pemphera mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Mwambiriso mjelekeza mafuna akulandire nthawi Dodoma. Mulungu alakula nafe baifai mama wake opezeka m'buku la Mateyu chapter 3 tuwerenga kuyambira ndime 13 ukalekeza 17 komati yangu khazikika pa vesi limodzi 17. Awotsogolera abatizidwa Yesu. Kubatizidwa Yesu. 13. Pamene Yesu adachokera ku Galileya nadza ku Yorodani kwa Yohane kudzabatizidwa ndiye. Koma Yohane anati amkanize nanena, ndiye ine kubatizidwa ndinu, ndipo inu mudza kwa ine kodi? Koma Yesu adayankha nati kwa iye, balola tsopano, pakuti kuyenera ife kukwaniritsa chilungamo chonse motero. Pamenepo adamulola iye. Ndipo Yesu pamene adabatizidwa pomwepo adatuluka m'madzi, ndipo onani miyamba inamtsegukira iye, ndipo anapenya mzimu wa Mulungu wakutsika ngati nkhunda nudza nutera pa iye. Ndipo onani mawu akuchokera ku miyamba akuti, uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mwa iye ndikondwera. Amen. Verse 17 inuso yomalizirani imene tidzakhazikikapo ndibwereze mowerenga mowerembera akuti, ndipo onani tapeza kakama mawu akuchoka ku miyamba akuti tapeza kakama lemba likalemba mukapita ku nyumba m'Baibulo mwanu mukapezeza kuti ziupezeka pa Salimo 2 verse 7. Uyu capital U ndiye mwana wanga wokondedwa, tapeza kama mwaye capital A ndikondwera full stop kunena kuti kani yatha. Amen. Mumatuma mkuseka izi machula kapitalo zili ntanthauzo m'Malamulo. Ndi zimenezo zimene tikhazikikepo chifukwa ndi maonetseratu kuti anenedwa ndi ulamuliro, words of authority. Ndipo kulingalira kwathu mwa mawu amene tawerenga pa verse 15, Yesu akupita ku Yorodani kuti akabatizike kwa Yohane M'batizi. Yohane Bible likuti anadabwa ndi kunena mawu, kodi mubwera kwa ine kuti ndikubatizeni mmesa inu, ndinu ofuni kubatiza ine? Yohane amadziwa Yesu ndani. Ali pambiri omachita za Yesu koma sadziwa Yesu. Chifukwa chake pali kulembera mawu pa verse 15 akuti, balola lero kuti tikwaniritse chilungamo cha kumwamba. Lesa nishave kuyambira pamenepo. Olankhula, odandaula, olira. Yembe, President. Kwale,
balolani kuti mukhale kunja kuti tichite chipangano cha wosadziwa mawu akhoza kuganiza zina. Abusa a president ati Yohane alikuuzidwa mawu with capital B. Balola, words of authority. Balolani mulitiwe tikaleni mpana wosiyanitsa. Hallelujah. Aya. Biblia akuti arenina mawenewa. Ayi. Adawa ndipo adabaliza. Bawa. Arebelisi ndo moruluka muyorodani alipopa mati. Mano. Aliruga. Akuti chizindikiro cha kupeseka kwa mzimu woyera kuga inamtera mapewa. Kama mau adaruga mtambo amenede kaziki kapo. Uyu ndiye mwana wanga wokonerwa mwayeyo ndikonwera full stop. Uyu inatsindika with capital U. Uyu ndabeza kama ndiye mwana wanga wokonerwa ndabeza kama mwaye capital I. Kuna Yesu ndicho kumamba kukuti ikonwera. Nimafunda ndingalire fundo 5 sentence imene mwachidule mawa kuti uyu ndiye mwana wanga wokonerwa tiangane uyu with capital U. Zikula kuti Mulungu adali pafupi. Akadakhala kutali naye amadati uyo. Amanena uyu tufaika natsindika kapita yu. Ajabu matsumba nesa mwachiona choba. Amanena zimene ezimotsindika Mulungu adali pafupi. Muhamajina zanu mutu wafumu Mulungu azikhala pafupi. Mukale mwana wa Mulungu wokonde. Watu mutimo soda ndaula ai. Vomamba kulina rupa fupi. Obusonzanga tika majina za Mulungu. Mulungu azini nena uyu oseni uyo. Wanae muziki nena sana muli kuangana Mulungu amanda kulolani kuli mjinenda. Kuli kumamba kukabwenga nani kukonze kunena uyu ndi mwana wanga wokonde. Omnileo timajile zina anga wa Mulungu koma tili kutali omajile nditu za Mulungu omaimba nditu kwaya koma kumamba kureli kuyo linema ife uyo aluimba zanga ali kutali omajile nje kuizana unena kuti uyo umajirubusa unena kuti uyo umajiru president unena kuti uyo. Number 2. Ndiye mwana wanga wokonerwa. Nimafuna jangani mwana wanga wokonerwa. Kulimuka akozu unene mwenye ya ijitanga kumaninga jike futo. Chika kalamvuro mnakalija mojo mwe umajolika, umatsitsimuka, umajilambara urumu inu onege ownership marufunika jizikira choku soko mweleza ojine nani ndikupembera mfumu chebelezile kama yesu kukozani chalo ndinu mafumu ndinu makulumu ndinu muzijileze kuri chebelezo zikozu unyanira tila kalama zikaone zujilika nzabwino ndikupemberi ino ojine nane muhamajile sana wakukule hani azifika wakulira kulena tidavuna kaone museriba tenu kifuma chazo jira za fuamka jira du musuzi santundu libremu toniu mawamu mwana wanga wokonerwa umama kunenyeni ya umwini paes obeza maona the character in Christ was similar to God. So jira zaje za Yesu mkaje wage wa Yesu kalingalini wage wa Yesu machile wage wa Yesu ofana na diatate faka Yesu adala ndiwa umwini wa Mungu mosa kaika
kokaimba ukonzekera uleto olukonzekera kwepanda ngelo mote uyu ndiye mwana wanga wokonera mwaye ndikondwera odi no ukonzekera kokaimba simwezi muluona moto inuwa mkamajira zenu zikangujirira mwakeni mudane medu kamchima mwana wa kumanga kusinena mwakondwera chake mwamba murukuwaona choni uliyengana watoto ujigana okumulwitsa wona kuti tinatata uleka ichi tinoona ungatabo tikandalenge china chake uyu ndiye mwana wanga. Number 3 akuti ndiye mwana wanga wokondedwa ajikirivu imene wokondedwa kusabira kusandisomalizira ija mwana wanga wokondedwa kurafika mama wonedwa yeye akutoka kubarisi umalinga amadziwa ubale mulungu amadziwa ubale umene ulipo ulumikisana kwake ndi mulungu umene kulipo wana kuti kwachino yakumwamba ukakwang'anani kapena mnyumba makolo tilino ana vambiri omakhalamo tuvana 6-7 mwalingana nkuti kuno 8-9 kumene otemo 9 koma amapeseka bowina okaliwali oti kulwaneneza kuti chikawa nsima aliyesembale yake kuti mpavundu mwe mukuona mwina iyo yulutsa kokakona ati mwambiri omakondi ukotanga mtsiliza mababa liuli uyu ndiye mwana wanga wokondedwa koma funso likozukhala oli kumwamba kukayang'ana inuyo ukozunena mawuyo otani pamkalijo ni mchilide wako tikuti balo lero sibate kuti zikwatitseje mkamucha kumwamba nakuti mwana wanga wokondedwa afunakangana nchikitifu wokondedwa mwina tukumwamba tili kakala chiyesalu chilikali angobe mphewaji koma kumwamba kukalisho muyang'ana saifu uyu ni mwana wanga wodandaulitsa uyu ni mwana wanga wokumulwitsa uyu ni mwana wanga womvetsa chisoni uyu okozunena achikilivulorani no kukulu kukulumula chila ucha kumwamba sitikalowele ndalama zakatangali muchirayi ayi tikalowele chikhulupiriro chathu kukhulupirika kwathu kumwamba kubasi icho tikalowele tinadaiba kusaukitsa wanthu mchikola pansi tikaumomondo kati kudondozana makati mono vikulu wopuma ukhalama progress you can name it they will not go in the coffin you go alone you leave them they'll be zamasiye koma mukayakanoka kwa mulungu kunene mukakala mbagos maso ndikala tono mbagos so inga jokuoneka chafufumimba oma kuinga jokadamo uone ukulumira maso ni kristu kodi nditechiraji haleluya uyu ni mwana wanga wokondedwa ndipaka ulumiririra akuti mwayeyu ndikondwera mwaye ndimatililangane mwayeyu number 4 mwaye mina uli mwayeyu mulungu aluyang'ana mkati saluyang'ana kubwawo konyenga ndikopusitsa okhoza umonekanga zanzene wanga umakwizana nawo okhoza umonekanga muchire zimodzi okhoza umakunyenga koma mwaye alunena zamkati akasholi kuona mwesu chili chonse chili m'malo mwake chili bwino ndakuti mwaye kodi oraloyang'ane mwayinu opeza mochi arorizo uyang'ana mwayi okapeza mulima chimo mitundu ulila muchulo kuli kwa nabale muluzichiwa machimo nangelo basi nizo zikapeseka mayi unakozokotela nani opetse chifundo omanyire situ nage mlengiyo aurakang'ana mwayi mulichichilimo number 5 yomalisa akuti mwaye ndimondwera titsamaliza moyo tikozu uzuza yena ozuzile ndi ozuza titsamaliza moyo pamene we thank God for that
osuzika na wala kulokura tiakula kula modele bobe dede osuza ni osuzika ene no jira dala kumamba titamwalira basi kuna uri bomeze basi titamwalira alufunika kukondwe disemo basi aya isiri muruba kanase tikondoletse hwi tikondoletse hwi kwa kumamba mutu kondoletse hwi kwa basi mwaye mulijekati ukozu makondoletse president mwayo mulijekati ukozu makondoletse original governor nebala mtunda khan mwayo mulijekati ukozu makondoletse organizing secretary mwayo mulijekati alufuni kukondoletsa kumwamba kuzidi mwaye ngilani kwa uzika matafika hapa utabida kuendela uyu ndiye mwana wanga wokondera mwaye ndikondera last statement alone poyangana these 5 points kumwamba kukoza ukondera nako kamera ndinodanda ulicho koma mulili mudza mwalira nditu kondweretsani mulungu potafika nthawi yote kumwamba kukakondwere nanu amen tipemphere ona mugogoko mobina lalisira mawu tikondweretsei kuti mkationa muzikondwera sungana na malira wose sungani muti tisungani mjembekezo makhulupirira inu kumwamba kuti pamenepo inu pokondwera nafe sokoma tisakuyanje zitaticha tine mukukawasiyango sakonda koma kuti inu mulungu mwakondetsetsa liyemekezeke dzina lanu tikupemphera izi ndi chikhulupiriro mwa inu Yesu Khristu ambuye wathu amen. sikomo kwambiri ambuye watiyendera sitikili mamwali mali makalo makafukula udzuwa lolira msako tsono mali saiwali kuthokoza msonkhano watenga nthawi msonkhano waukulu koma msonkhano wa nthawi lero sikomo kuti sunga chotere mafumu nonse muli apa tere ife atuone ndochoke pano wanena kuti akoma kwachite kwere kuli ulemu lero lokha tapempha kuti tikakafika kumanda tikambataika nkhata mwamwayo kuti lendo athu afuma president tikhala nawo bali kachito kota kabwere kumeneko ndiye chifukwa cha nthawi tikambatatero mukhululuka muleza mtima lero lokha nchonje mafumu sikomo kwambiri tsono maina yawo kukumbutsa chabe afuma MP ndi mai oga yalankhato menewa bambo ndi mai Peter Chingoma bambo ndi mai Tamandani Chingoma abusa ndi mai Mula bambo ndi mai Ndisau amai Chicago kana kuza kumweko abusa ndi mai Enea amenewa komanso Isaac amenewa atipatsa mayina pene akayalankhata tukumbutsa ngati patakhake na kulepheretsa wina pezeke kuti kafulumire ndipo pano ndidzayamba nyimbo yoti tikhoza kuchokera pano nambala 181 timene Zimbabwe soyamba omayi kamperekani wana lachiwiri msonkhano wonse udzanyamuka ndipo namalira patsogolo ampingo agumba pangona tuonane pangona
Okay. Amphatso ching'oma komanso antaya matalala gulu la nkhata zinaiwala kunena amene kuzipo Aule ndezi manjama faule ndo ule vija aita Jese beda gomre, jese beda. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.